leo ndili pano ndikutizima kwambiri chikondi chimene mpitirize mpitirize kwambiri mpaka pasogolo ndipiyoye monga anena msaka kuti next week pali chinthu chachikulu uno Malawi ndi chisankho pa 16 September ndipiyoye chisankho chimenechi nchofunika kwambiri pa dziko lino la Malawi chifukwa muzachita decide kuti dziko lino lipite pansi lipite kupita pansi kapena kupita pamwamba kuti lipite pasogolo kapena kupita pambuyo muzasankheniyo ndiye zonse zimanja mwanu monga muzi wakhala bwanji koma ngati ena muli pano ino pano 2025 moyo wanu ndi wabwino kuposa mmene mnali 2020 siwabwino right kuti zinthu zasinthadwe ndetu mungasankhe boma limeneyinso limene lalephera kuchita chilichonse opanda chakudya anthu kumadya chitedze kumadya mapira choncho na kumadya nyika ena masamba osiyanasiyana ena madeya mufuna mupite zimenezo singa mukatero ndiye mukulakwa kwambiri wana ana athu pasogolo azana kuti ife tinakwa choncho ine navomera kuyima kachiwiri pa zinthu ziwiri choyamba kuti ndipulumutse dziko lino chifukwa dziko lino lili pa moto kwambiri lapya lindi chitupya ndechithupa chimene tichonse kuti Malawi akhale ndi moyo ndipipiwoye Malawi kuno anthu akufuna ndani Profesa Mutalika Malawi kuno anthu akufuna ndani Profesa Mutalika chachimwiri ine navomera chifukwa ndikufuna kusintha dziko lino ndipipiwoye mmene tiyendetsa dziko lino ndimolakwika kwambiri mulakwika kwambiri ine ndifuna kusintha dziko lino kuti dziko lino Malawi akhale okomera anthu onse kuchokera Nsanje kupita ku Chitipa anthu onse akhale osangalala okomera anthu onse osati mtundu umodzi dera limodzi kapena mpingo umodzi ayi tonse tigawane kakeki kali pamene ya tonse tigawane pang'ono kuti aliyense akhale osangalala ndipipiwoye monga mmene tinachita kale choncho ndifuna kusintha dziko lino ndiye kuti dziko lino lisinthe tabwera ndi manifesto yatsopano yabwino kwambiri muwerenge in 90 pages basi muchichewa mchitumbuka ndi muchingerezi ngati mwini muwerenge kwanso anthu ambiri makolo athu m'mizi mukawerengere kuti amve zimene tifuna kuwabweresera pa 16 September ndipipiwoye choyamba ife tifuna kuti dziko lino likhale timati pa chizungu people centered manifesto kuti chilichonse chipanga chikhale chothandiza anthu ndipipiwoye osati chothandiza munthu kwa chothandiza anthu onse people centered chifukwa cha zimenezo tapanga plana kuti tisintha mmene timayendesera dziko lino
komanso chuma cha dziko lino. Pakali pano ndivyoye chuma chonse misonkho zonse zimapita ku Lilongwe ndi amagawo ku Lilongweko kuti chakuti chipite ku Tcholo chakuti ku Mzimba chakuti kwakuti zimenezo tisintha baka plan yaso pano malamulo aso pano kuti DC yonse constituency yonse ilande ndalama zakuti ndivyoye ngati Balaka for example Balaka lande 500 million kwacha each year. Ndi ndalama zimenezo zibwere kuno ndi kamfa kupanga nsewu ka sukulu ka chipatala chilichonse chimemfa kupanga ino ayenye ache ade ino mugwirizane kuti tipange ichi ndivyoye komanso mukatero mulembe anthu akuno ntchito kuti akagwire ntchito zimenezo kuti yonso akhale ndi makobi pang'ono mthumba mwawo kuti apindule zimene timanya kuti decentralization kuti tikuchosa pa center tikupita m'mizi. It's a very, very, very big change. Muzaona kuti zinthu zasintha kwambiri ndi zimene tikuna kupanga koma kuti zonse zichitike ndi pa 13 September. 13 September kuti munthu aliyense akavote tamvana mukavota ndani amene atakavote ndani amene atasavote osanyamira twe nonse mukavota ndithu mukavote mwatenge anthu amizi yachikulire mwathandize kupita kavota for 6 in the morning mukasikulire onse. I know it's a long day. Mukaninja ngotenga ndithu kankute pang'ono nkumanga choncho msalo nkwika nthumba kuti basi meyo ndiye lunch meyo so mukanthayi kumeneko kule ndivyoye koma nonse mukavote mungani na phiri make sure kuti chimanga folo musayiwaye chimanga folo chifukwa ndivyoye ine ndikufuna kuti tiwine first ballot sinifa kupita kwa chiwiri chifukwa tikapita kwa chiwiri ndiye atatibera chwaoja aindama za mbiri zimene anabazija za msonkhwani ndiye azapasa zipani zonse ndalama kuti avotere pa second round then kuti ife tiwine first round choncho everybody akachite vote sifuna second round only first round kuti pa 13 tikhale ndi victory ndipo tikuyembekeza kuti tilandira kapena 70% victory. But enache pa 2009 anagwirizana kuti achosa bingu mboma kwa bingu anayo na landslide 67%. Chaka chinonso agwirizananso ife tikudikira 97%. Ndikoye ndima wamenewo amwera kudayisa ndikuda kutali tizabweranso ndi madusa pano siku yonse ngapita ku Blantyre imaita wave muzipasa moni choncho mwende bwino ready for Saturday amwera kudayisa zikomo nonse zikomo.